Ojo con esto, señores. Nicolás Maduro acaba de soltar una declaración fuerte sobre Rusia y no le están parando bola. El presidente reafirmó que su alianza con Rusia es un pilar para la soberanía del país y habló claro acerca de la cooperación militar. Es algo natural que lleva más de 25 años. Nicolás Maduro aseguró que Venezuela es un país de paz, pero dejó claro el mensaje con esta frase: no nos metemos con nadie, pero que nadie se meta con nosotros.